Viral ya ngeni king social media ing kekatamung kabalen a i Leo Calma, pauli na ning kayang version ning sikat a kantang Raining in Manila by Lola Amour. Atin neng mahigit 270,000 views ing kayang video king Facebook as of May 3. Asnang ka pali king Pampanga, o Jo, ot kakalbit ka pa? Pepen mu ne pa pota mipawas ya. Asnang ka pali king Pampanga, pamayad bill utang na pa. Metung yang taluturu ampong multimedia coordinator ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies i Calma. Aisip ne kunung gawan ing parody version a mapali king Pampanga, uli ning sobrang pali ngeni ning kaleldo. Actually, anyang time a ita, gagawa ku homework king masters ku, bengi ita e. Tapos, kabang gagawa ku homework, mag-sound trip ku, pe-play ke itang Raining in Manila. Aisip ku, "Nanung, di ka ba nilalamig?" Aku, naping kalisangan, e, aku makanyan king sarili ku. Teka, saglit, aku makanyan. Gawa ku pang song aku, palitan ke aku makanyan. Imbis na Raining in Manila, gawan kung Mapali king Pampanga kasi pinas nang kapali. So, karin ya mig-start, sinulat keng bengi a ita. Tapos, me-mag-consult ku rin kareng abe ku king obra nung gusto ku ba Kapampangan, makanyan. Kasi syempre, e na ku man talaga expert karin king language. So, ita, king saup da ampong kaya, abuo ke itang lyrics na nitang Mapali king Pampanga. Penigaralan na naman kanung Calma nung nanu ing pamanaliwa na ning mapaling panaun kanita at nanu ing daranasan da ngening memalen ngeni. Ali na kanu isip-isipan Calma, pisabian ya online ing keyang version ning Raining in Manila, uling bisa ya mu naman magpasayang tau. Actually, e ke man expect talaga na mag-trending yan, e. Kasi ita pin, balu ku, manalbe la mu ring friends ku, Facebook, e, mebigla ku. Talagang meg-trending ya. So, syempre, masaya ku kasi diyang mapali la ring panamdaman da ring tau keti Pampanga, mesaya la, di ba? Itang, imbis na mag-rant la or na ano, kasi diyang mag-tumbling la, e da naman abalik king, or e da naman aparimlay ing kay, di ba? At least mo ketang song ku, itang makaitang panamdaman na, wa pin e, makanta pin ing panamdaman ku, makanyan, makanyan. So, mesaya la ring tau, ita ing importante para kaku. Maluat ne kanung gagawang Kapampangan version da ring sikat a kanta i Calma antimong libangan. Actually, dakal ne e. Atin kung sinulat kanta itang You've Got a Friend in Kapampangan, Grow Old With You in Kapampangan, Kahit Maputi na ang Buhok Ko, itang Tagpuan ng Moira, itang Kahit Ayaw Mo Na ng Disband, itang Pasilyo, yan. Dakal, tsaka atin ku ring composition, itang Kanyaman Lulugud, ampo itang Anak Kong Pakamalan. Apin reta ring a-translate ku na. Ampo itang Just the Way You Are pala ng Bruno Mars, ampong Harana ng Parokya. So, actually, dakal na la rin retang a-translate ku. Masaya naman kanu ing kekatamung kabalen, uling mekasaup ing pamaggambul at preserbasyun na ning amanung sismuan. Ita pin magpasalamat ku kareng egana-ganang menalbe. Kekayu mu rin king CLTV 36, kening opportunity ngeni na interview yu ku. Ampo karetang memag-like, memag-share king TikTok kasi, patse shinare mi itang metung a Kapampangan content, makanyan, makasaup ka king pamag-promote na ning Kapampangan language. So sana, patse ating makanyan, mipagsuporta tamu, e tamu mipag-bash, makanyan, alang pikun, kumbaga chill-chill tamu mu. Masaya tamu dapat lagi. Ikatamung Kapampangan, mipanyaup kata. Abak pa man, mapali na pa, mag-commute, ma-traffic pa, mipawas ka pin taganat, mamanggi tata. Anya busni mu na mu pa ing aircon mu, mipasno ka, mura ing bill kesa king mai-ospital. Yaku pu ing kekayung talasuyu, JM De Jesus, ating pusung makabalen.